Tuna sak tawm rong gen pak ning maw, tua sak. Zopau kammal sak. Sak bangzah nei hiam cih tua kidong ngeingai le nuam di ven ah, SAK sak. Nam bangzah ni zang hiam? A baih teng panpan leng maw, puahpuah kikup a kul nawn lo pen khatna sak cih pen nip lo maw, khauh sak ta kei hi ci maw, van khawng a sak. A nihna ah sak le khang, sak lam khang lam pen Mangpau bang hi ding hiam thei lo ka hih ciangah sak lam khang lam a sak a khang. Tua pen en India lamte sak lam cin, India i sanggamte nei Kawlgam lamte sak lam ci mawk khin, tua bel koi ci dan hiam ka tel het lo kha di, tua zong maw i Zopau. Na zang uh ia sak lam, sak lam teng ci uh. Bangbang hi ni pau a sak le khang a niam zaw lam i ngel maw. Sak le kikup mahmah kul lai ven cin. A baihbaih a gen hi. Thumna ah sak cin a yang ama i kammal bul ahi lo sa pan a hong pai maw. Irregular word form hi na. Hih hoih na sakna, hoih na sak khat peuh hong leisak ning maw. Hoih na sak leng leisak ning hei cin. Hih sak pen ama kammal bul hi lo sa pan a pai maw. Hoih na sa ia Kawlpau om lo hi maw, hoih na sa, hoih sa ci bang Kawlpau om lo, Kawlte na hoih ahi le hoih hi lel, hoih sa ci bang nei lo ve. Tua hi ciangah Kawlte na hoih ahi le hoih bek nei maw. Ei mite na hoih banah hoih sa ci, subjective maw, pogla deihthan tua nei lai hi ve. Dhamma deihthan bek hi lo maw, objective bek hi lo na. Tua na hoih na sa ia, a hoihna hi le bel tua objective. Hoih na sakna ci na tua subjective a dong ahi ve maw. In tua sa pan a hong pai, hoih na sak khat peuh tua pen ama kammal bul sak hi lo na sa pan a hong pai maw. Na takah hong leisak ning a cih bel tua den ciangin a kikum sum in ama kammal bul a sak a om hi na. Gentehna hih sa pan a hong pai in a ginngaih. Ginngaih cih pen i thuak zawh dan kibang lo hi cia, pawlkhat in hoih bek sa ding, pawlkhat in ginngaih sa ding maw. Pawlkhat in damgin sa ding. Tua pen ei pau a hoih mahmah khat ahi ve. Ina Kawlte khawng ina nam khat bek nei maw. Ina tan cela, cela tu la bek ahi ve. En pen ce de lo thian la ci ding maw. Ce khai la. Ina ginngaih na sa lua ia ci. Ginngaih na sak le, na sak luat le hiam ding maw tua. Tua i gen nop pen sak vai gen nuam eng hi. In a baihbaih pan a i gen. Sak dang khat om leuleu tua zong a kammal bul sak hi lo na sa pan mang pai hi na. Tua sa pen dena hih tungah subjective observation hi lo ina tanau kisakna maw. Khat le khat i kisakna. Nupi ni ci khawng, gang ci khawng a i kisak, pute a i kisakna maw. Kidam a kikup thei maw. To call someone ai kile to give title ci ding maw, on the basis of how they are related ci na. Tua pan a hong pai kisakna maw, khat le khat kisakna. Ken tuate pute sa, ken tua nu pen ni sa, ka pate tawh kibeh khat ahih ciangin ni sa ing e ci maw. Ka nu lamte ahih ciangin pu sa ing ci dan a, tua sa pan a hong pai kisakna maw. Tua sak khat om hi. Tua gen a pak hi maw, tua bel gawm hal tawh kisai kei. Tun sak a kibuaipih thei mahmah sak nam nih, nam thum ni teng kawm pak pet leng ahi ve maw. Sak nam sagih bang na nei sak dan kai ve. Ena, en hi pen ngana sak pen dotna dawng thei teng tusak maw, tusak. Ka gilkial lo an hong ne sak ta peuh o cia tua sak veve. Hi dante pawl pen mi khat peuhpeuh phalna pia ahih kei leh hih khuan, hih theih khuan maw, sep theih khuan, Kawlpau lam ai leng khuan pia maw. A dotna dawng thei teng tusak hi. An hong ne sak ve maw taw. Cih dante pawl to let or to allow maw taw. Tua lamsang khiatna nei. Khat leuleu pen sak hi na, dena piangsakte pawl maw. Nong tunte hong theisak khamtang in aw ci maw. To cause something to happen, a piang ding na hi ding a i sak. In Pasian vantung le leitung piangsak hi maw taw. Tua khit leuleu cianga sak dang khat om lai ina khat peuh tanga sem maw. Ina van lei ahih leh a lei pen khat tanga lei bang ahih leh tua pen leisak maw taw. Ina moh hong leisak ve ci leh, moh hong leisak ve ci leh maw, lei le lei. Ken dei dan nung ina, aw sang aw niam limtak i kum ma niam aw. Moh hong leisak ve ci leh, lei ci leh pen, a cite na lei zo lo maw, lei man lo maw, khat ahih ciang a dang khat kianga kei tangin hong leisak in a ci ve, on behalf of maw, hong leisak in. Hong leisak in ci leh bel, a masa nambat ngana maw, hong leisak in ci leh bel. Lei khuan hong pia in, lei nuam ing, bangmah lei thei lo ding cia kha mi ngel de ve maw, hong leisak in cia khuan a ngen. In tua bel hong leisak in cina, kei tangin ah maw, khat tanga. Kei pai man mahmah lo, hong paisak mai ve maw, hong paisak mai ve. Tua pen hong paisak mai ve zonga kisimkhial thei maw, a kibang linlian. Hong paisak ve ci leh pen, hi taka nambat ngana tawh. To let allow, to let or to allow someone maw. Tua pen hong paisak ci le pen ama tanga maw, ama tanga a pai dinga a ciangna. For kei a ding maw, ai ke kei tang maw, maw tawh for ai ke le on behalf of. Tua teng na gensak o le, na gensak o cih cianga aman gen lo ding, a ci pan gen lo ding ve maw. A cihna pan va gen ding ai ve, ama tanga maw. Ai na, ai ke le tua teng na gensak o ci le bel maw. Tua teng a gen dingin na phal o ci kha le le maw. Tua teng na gensak o. Ai na, nitak a gen ta Mungsan bang. Mungsan tawh kei kimu thei pak lo. Mungsan ina thugen ding pawlkhat nei na, bang teng a gen ding thei pak lo, ai ke le cian pak lo, ai ke le a gen nop pawlkhat om, ai ke le a gen nop lo pawlkhat om, tua pen ken mi pai khat kianga vaikhak kei, Mungsan ken tua teng na gen inla, tua teng na gen hen o, na gensak hen o, kei tang ina cin. Mungsan in mi khat kei tanga gen ding ken sawl sawn e. Tua teng na gensak o cih tua om maw tawh. In tua khit teh sak dang khat om ina, deihsak, hong deihsak in, deihsak. Ama a ding hi lo, mi khat in ngah le deihsak maw, man deihsak. Ama a deih bel hi lo, a lawmpan ngah le deihsak, a lawmpa a dinga deihsak. Tua nam khat om maw. Tua cianga khat veivei i pau cianga i awi phat lo, i thukim lo khawng, a kei pahtak lo te khawng ina bang hiam khat gengen ina, opan bang gengen e ci, theihsak kha nge ci na e. Awlmawh lohna maw, theihsak, amah tawh identify lo maw, a tuapa i tuah khak maw, a tuapa i thugen le amah, aman thuak gimsak kei ing ci na. A et cianga tawlhuaisa maw, a et cianga amah bel gim lo e. A hianga a tua a sempa et cianga gimhuaisa lo e cia gimsak kei, na gimsak kei ing ci khawng maw. Tua na khawng om thei na. A thua bel tua hel pak kei, tua bang tel talin bel hong dong, bel om sam ken cia zong i pau a telkheh zo le hang, tua sak bekbek pen nam giat bang om ina, minam dangte na tel nang a i gen nang bel baih pak lo ci ni maw. Tua dan ina i pau a om hi ina, i thulu pen ai le a gawm a hal vai a gen hi ang ina. Hihte ah tun hih sak vive pen giat bang nei cianga, dena leisakte pawl bang, naupang khat moh leisak pen zong la hi mah. Tuate naupang khat sawl ina moh va lei uh cia i sawl leisak maw. Tua zong la leisak hi mah i cianga, tuate pawl ah, hihte pawl pen a vekpi a kibang mah i cianga, hong paisak ve le hong paisak ve cih pen kibang i cianga, khat gawm ina khat hal pong leng a kitel tuam diam cihte khawng maw. Tuate pen mailamah za 80 lem khin a tua teng thei siang tek le hang, a 20 om lai teng i kikup ding. A bang nungsun maw, a nuam a nop pha lo cihte pawl, tuate ka gen nop pen i te dan hi. In tute i zat pen kikhen thei khol lo ina, a gawm mang lel tawh maw, a hal mang lel tawh in, a taktak hi dan a en leng aw suah kibang lo, a mal teng a kibat hang, hong paisak ve le hong paisak ve. Tua pen i gelte khen ding maw, gawm ding, hong paisak pen gawm i le hong paisak pen khen ding maw cia kiban a kitel nadingin cihte a kikuphuai. Cinin i gen noppi ah, i Zopau ah i pau cianga kitel mahmah nuam mahmah hi ang ina, lai a i gelh tak cianga awging kiza lo ahih cianga simkhial ding thu tampi tak om ahi teh, a sang a niam lahna lah zang lo phot i cianga. Tua ciah i Zopau pen lai i gelh tak teh a simdan a nuam ding ina, a kitelkhial lo ding ina bang ci ding hiam ci ina, lampi zonzon teh a dang tampi zong om ding ta leh, a bulpi pen khat ah gawmhuaite gawm ina, halhuaite hal le hang, tua pen vai tampi tak siang cih kimukhia. I siapite, i mi masate nong tua na mukhia. A kibangsa, a kibang khin tampi tak om khin. Kei dah Topa cih bang pen na gawm tek uh, Pasian bang na gawm tek uh. A mansa vai, a nawngkai nawn lo vai, a siangsa teng peuhmah theihpih hamtang le hang, tua panin ah a lem nai lo teng kikum to leng nuam mahmah ding hi cih a kigen nuam hi ang hi.